Palinak ah method of separation. A si ahcun separation cu a ṭha tuk. Zeitindah separation kan tuah lai? Pakhatnak cu a pakhatnak bik i Khrihfabu a dang tein um le um lo na ceih hlan ah a pakhatnak cu personal separation na ngeih a hau. A hmasa bik ah nangmah pumpak nun hi sualnak he ai ṭhen i thianghlim tein zoh dawh tein a ummi na si tak hi separation vialte i a foundation first step cu si. A cheu cu separation a dang te um te kan ti lengmang i bu biatak ṭanh le Khrihfabu ṭanh le biatak ṭanh cu kan cak ngai nain kan nun hi ai dawh lo tuk i Khrihfabu pi na dang te kong na ceih hlan ah a biapi bik a pakhatnak cu nangmah pumpak hi sualnak hi a dang tein na nun hrim a hau, sualnak he nai ṭhen hrimhrim a hau. Nihin America ummi fanu le fapa hna, Laitlang i nan kong thang a than ning hi a chia ngai hi. Laitlang i nan kong thang a than ning cu US ram ahcun nu le pa hi an dir bu zong in puai lak zong an i hnam ko ti te hna hi an chim hi. Keimah nih cun ka hmu lo nain nan kong thang a chia ngai hi. Cucaah cun biatak kan ṭanh, kan nih cu biatak ṭanhtu bu kan si kan in ti hna. Kan fanu le kan fapa hi kalnak kip ah i kupmi lai i hnammi nan si si ahcun mi hnabei kan sei lai lo hi ti hi thazaang fak pin pek kan duh hna. Nan i ṭhitum ning cang zong ah hin dawh tein a si a hau. Kan pumpak nun hi separation nun kan ngeih cia hau. Zeidah kan i ṭhen hmasa bik awk si cun kan pumpak nun hi sualnak he ai ṭhenmi nun pumpak in kan ngeih hmasa bik mi ding hi method of separation i first step cu si ti hi pakhatnak ah chim ka duhmi si. A pahnihnak step cu kan pumpak lawng si loin kan family hi separate tein kan um ding si. Personal separation, family separation. Pumpak kan nun hi sualnak he ṭhen bak tein sualnak he cawhpolh lo te kan um dih hnu ah hin keimah thawk in sualnak he kai cawhpolh lo hnu ah ka family hrim hi midang he cawhpolh le lung ah ka set hna awk si lo. Kei zong Pathian nih thluachuah ka pek i fapa pahnih le fanu pathum ka ngei. Zei an lawh te lai cu ka hngal lo nain pali an piangthar cang. An kong chim awk ka ngeihmi cu pakhat te lawng si, an piangthar. Pa paohpaoh ka ngeihmi hi a rian ṭuantu bak ah nu tu kha cu an vale rian nih khan a va ngeih te lai, nu kong ah chim awk ka ngei lo. Fapa pahnih ka ngei i fapa pahnih ka hrinnak hi a rian ṭuantu ding ah ka hrinmi hna an si. Pathian nih fapa pahnih a ka pekmi a rian ṭuantu ding a si caah mi zapi he i cawh lengmang ka siang hna lo. An hawile kei u ka sei taktak. Ka fapa le bang cu a no tein a piang tharmi si. Kha ka fa hawi na komh tikah khua sa khomi mirum fa phaisa duh tawk i a hmangmi hrimhrim na komh hrimhrim hna lai lo ka ti. Mirum fa sika na ngei lomi phaisa duh tawk a hlomi he ka fapa komhter lung ah ka siang lo. Keimah kha sualnak kha a dang tein ka um hnu ah ka fapa zong kha a dang tein um seh ti ka duh. Ka fanu le zong a dang tein um hna seh ti ka duh. Pathian minung hna separation kong kan chim tikah hmasa bik ah kan pumpak in kan thawk hau. A pahnihnak ah kan family hrimhrim hi a dang tein zapi lakah i cawhpal loin vawlei nih a kalpimi nunphung chungin kan fale hi kan thleidan hrim hrim hna awk a si. Vawlei nih a tuahmi innchungkhar le kan innchungkhar nun hi ai lawh hrimhrim awk a si lo. Hika hi Laimi nih USA nan ra phak tikah hin phundang in nan ruah si le nan ruah ve ko lai. Kan nawl hna lo i nan komhmi hna hika i ummi ram pawl hi Pathian minung nak nakin Pathian minung minung lo deuh he kan fanu le kan fapa le pawl hi nan i kom deuh rua tiah ka ruah. Ka palh sele ka chuah tikah saya na palh na ka ti te lai. Laimi nih nan komh khawhmi hna nan hei hmuhmi hna hi rilikam i ning le tlo le cang lo in ai thalmi pawl deuh, Pathian thei lo deuh pawl, bawngbia hruk zong i a vang hram tiang a hlimmi pawl deuh kha nan hmuhmi hna an si rua tiah ka ruah. Innchungkhar khar pakhat ah ka va riak i Fanu le fapa pasarih an ngeih hna i hi chan chan in si. Zing an thawh le cangka tein an nu nih devotion a tuahpi hna. An fale pasarih kha Bible chah pipi pakhat cio an i ngeih i ballpen le notebook he zingfa ti devotion a tuahpi peng hna. An nu hi engineer a si. An pa hi engineer a si. An nu hi inn ah um i a fale vialte kha home school in a chiah hna. Home school i a chiah hna nak a ruang cu vawlei ah khan a fanu le fapa le hna kha an i cawhpolh lai ti a phan caah a si. Sinain ka ti ka chim duhmi cu nan fale kha home school in nan chiah dih hna lai ka ti nak kha si loin chungkhar a dang te chiahnak kong ka chim bia ka si. Phone an vun i lak i an phone hi ai khupmi khi si. Smartphone an hmang lo. Mi hna hi lainak cu nan sifak deuh ko lai phone hmanh pei ni cawk khawh lo hi ka ti. Ka zoh hna tikah an pa engineer a sining, an nu rian hei ṭuan lo ning, an inn le an lo, an motor ka zoh tikah nanmah nak hin cun khuasak khawh deuh dawh an sin ka hmuh hoi fawn. An phone kha le phek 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 ti ai benhmi pawl nan nih nih cun nan hlonh ding khi si. Oh thil hi ka fian lomi a tampi to tiah ka ti. Zing fate Bible study a tuahpi hna i atu ling hi zei subject dah na tuahpi hna ka ti. A nu na timi cu Bible te chungah husband and wife timi a umnak papoh kha ka khawhmi husband and wife timi kong ka cawnpiak hna ti. Ziah ka ti ka fanu le hi va an ngeih tikah va dang an va le ca nupi ṭha an si khawh nakhnga ding ca training ka pek hna e ti. Ka fapa le nih nupi an ṭhit tikah mi fanu ca i va ṭha an si khawh nakhnga ding ca a good husband ti hi atu ka cawnpiak hna e ti. Vun langhter ka duhmi cu a fale vialte kha vawlei nunphung chung khan a dang te khan a chiah hna. Cucaah separation kong kan ceih tikah hin zeidang separation kong na ceih hlan ah nangmah pumpak nun ah hin separation hi a um hrimhrim a hau. Cu hnu ah na family a si hau, a pathumnak tu ah khan kan local church kha a si awk a si ti hi. Local church lawng i nan nih church nan nih kohhran cu biatak nan thei lo ti ringawt i kanmah family zei a si lo tikah mi hnabei a sei tawn lo ti hi method of separation hi vun langhter ka duhmi si. Bible te chungin ka vun langhter ta lai tahchunhnak biaceihtu 17 18 19 khi caan na ngeih tikah a hlei in va rel ṭhan ve te law. Biaceihtu 17 18 19. Biaceihtu 17 18 19 na zoh siah cun biaceihtu 17 nak ah Micah timi pa na hmuh lai i cu Micah nih cun a nu phaisa vialte kha a fir i a fir tikah a nu nih chiat a serh. Cu tikah a nu nih cun phaisa cu a kherh dih ṭhan i a nu sinah phaisa cu a kherh dih ṭhan i a nu nih timi cu ka phaisa na firmi vialte hi Bawipa rianṭuannak caah ka pek dih. Cucaah cun siasal kan serpiak lai tiah a ti. A fapa Micah nih phaisa a firmi kha a nu nih Pathian rianṭuannak a hlut i a hlutmi chung khan siasal a fapa caah a serpiak. An innchungkhar kha zeidah um tiah cun Jehovah min an auh i siasal an i chiah. Levi mi tlangval pa ai rak i chok i tlangbawi phun a si kha an hngalh tikah tlangbawi phun a si bantukin tlangbawi rian an ṭuanter. Micah te innchungkhar khar ah hin Jehovah Pathian le siasal le Levi pathum hi hmunkhat ah rian an ṭuanṭi. Levi mi pa nih cun Jehovah Pathian tiah kawh pah siasal hmaiah Jehovah Pathian kha a kawh. An innchungkhar khar ah hin Jehovah Pathian le siasal le Levi tlangbawi pathum rian an ṭuanṭi. Lai Pathian biak he ai khat bak te si. Hleiriatnak na zoh siah cun Den miphun an um i Den miphun cu ram an ngeih lo caah ram kawl an va kal i cu ram kawl an va kalnak ahcun Micah innchungkhar kha khan an va lut. Ram an va ngia an va hmuh tikah minung a thong in an rak an pok ṭhan i Micah innchungkhar khar i siasal kha thli tein Den miphun nih cun fir. Tlangbawi Micah nih a hlanmi pa Levi tlangval pa khan thawh i Hi innchungkhar khar pakhat i tlangbawi rianṭuan cu na lahkhah zong tlawm tuk lo maw? Ra law kanmah nih lahkhah tam deuh kan in pek lai. Na siasal i put kanmah ram ah kanmah miphun ah Den miphun lakah tlangbawi rian na kan ṭuan piak lai tiah an ti. Lahkhah tam deuhnak le mipi tam deuhnak ahcun si ko ee ti a boss pa Micah hngalh lo khan Levi tlangbawi pa nih cun siasal le siasal cu ai pu ti Den mi hna lakah tlangbawi rian a va ṭuan i Den miphun nih hin siasal biak hram an thok i cu siasal an biaknak ahcun Levi mi kha tlangbawi ah an i sak. Den Pathian biaknak ah siasal le Jehovah le Levi pathum an ṭuai. Miphun pakhat in, chungkhar pakhat in, silo minung pakhat in innchungkhar khar a karh i innchungkhar khar in Den miphun pakhat a karh. Den miphun pakhat dih hnu a sualnak cu a karh ciammam i hleikuanak na rel siah cun tlangbawipa pakhat nih nupi nu chun a ngeih i a nu chun a tlik tak i a va dawi a va kawh ṭhan i a nupi pa nih cun lunglawm tein a kirpi i a kirpa ah khan riahnak an kawl i khoika dah kan riah lai tiah khua an ruah lio caan ah ka unau Israel miphun khua Gibeah ah kan riak lai tiah ti. Gibeah ah khan an riak. Gibeah i riah ai thimnak a ruang cu ka miphun Israel miphun an si caah ka him lai ti kha Jehovah Pathian a biami an si caah ka him lai tiah ruah i Gibeah miphun a unau hna khua khan a riak. A riah tlawmpal ah Gibeah pa pawl cun ra ciammam i tlaihhrem an timh i nangmah hrim kan ra chuak law nupa sualnak kan in tuahpi lai an ti i cu tlangbawipa nih cun a nu chun cu leng ah a hei hlonh i a unau a miphun pawl nih zan khuadei te nupa sualnak an tuahpiak i an tuahpi i deilei a hung phak tikah inn ka hram ah a ruak in an chiah. Tlangbawipa cu ka khua le ka ram ah ka kir lai tiah a ti. Zingka tawh vun on tikah a nupi cu inn ka hram ah khan a bok i tho a ti i a ruak in a rak si cang. A thin a hung tuk i a ruak kha a la cungah a chuan i inn an va phan. A thin a hun tuk caah nam ai lak i a nupi kha cheu 12 ah a cheu. Cheu 12 ah cheu i cu sacheu sazam cu a tuam a tuam i Israel miphun phun 12 kha tlangzam a zamh hna. Zeiruangah dah hi bantuk Israel miphun ah hin sualnak a karh i hi bantuk boruak hi kan phak tiah meeting upa lungfim vialte khan tuah i Egypt ram kan chuah in kan miphun lakah hi bantuk sualnak hi a um bal ṭung lo tiah meeting an tuah i tlangbawipa cu an kawh. Zeiruangah dah na nupi sa hi vo 12 ah na cheu i miphun na kan phawt dihnak hi zeidah na duhnak si tiah an ti. A tuanbia vialte ka chimh i khual ka tlawn tikah khua kip ah ka riak ngam lo i ka miphun Israel mi hna khua thengtheng ah ka riak ka ti lio caan ah ka nupi hi ka miphun ka unau Jehovah Pathian a bia a timi hna ka unau hna nih thilak in an ka tlaihhrem piak caah Israel miphun hi kan dihlak tein kan sual tuk ti cakuat can ah ka nupi sa in thawng kan thanh hna. Zeidah ka vun langhter duhmi si te cun minung pakhat in chungkhar pakhat in minung pakhat in chungkhar pakhat ah chungkhar pakhat in miphun pakhat ah miphun pakhat in ram pumpuluk ah sualnak a karh dan hi run philh ve lai ci. Separation a dang te um kan ti tikah hin kan va chuahtak mi hna kan dawt hna lo khi si loin zei kan rel hna lo khi si loin Pathian ram a kauh khawh nakhnga ding caah rian khinhmi hna kan ṭhawn i anmah lila kha kan va khamh khawh nakhnga ding ca tu ah a si tawn ti hi a palinak ah chim ka duhmi si. A donghnak i vun bet ka duhmi cu the lifestyles of separated. A dang tein a ummi pawl hi zeitindah kan nun awk a si. Rangoon ah chungkhar pakhat ka ton hna i cu chungkhar nih cun kan nun an kai tuk i anih hi biatak a ṭanh lomi hna bu in biatak a ṭanhmi hna bu a rak chuakmi an si. Kum zeimawzat an um hnuah an kir ṭhan i an chuahtakmi bu biatak a thei lomi bu ah khan an ra lut ṭhan. Zeiruang dah nan luh ṭhan ka ti hna i vei mu u cung Rengkun i mu ministry a tuahmi le founder pawl hi bochan awk tlak an um lo ee ka ti. Zuding na, biar ding na, kohtitu na, bawlung chuih na, nungak a ngei na an si caah rengku nih biatak a ṭanh kan timi hna bu le ram i hruaitu hi bochan awk an tlawm tuk caah a donghnak ah liberal ṭheuṭheu ah khan ka kir e ti. Ka lung a ka mer dih. Mah nih khan warning tampi a ka pek. Pathian minung hna tu ah hin kan mipi hi biatak tiah kan chuahpi hna. Biatak tiah kan chuahpi hna i zohchun awk tlak i kan um ṭhan hoi lo a si si ahcun pangah kan thlai dih hna lai. Pathian minung hna hruaitu vialte hna character hi a biapi taktak, ziaza a biapi taktak. Doctrine hmaan na ngei si ahcun na ziaza zong hi a hmaan hrimhrim a hau. Na doctrine a hmaan si ahcun na character zong hi duh a nun awk a si. Biathli kan chimh hna lai. Nihin piangthar pawl hi piangthar lo nih an kan tlanhnak nakin an kan tlanh lo. Nan vun khan lai te ka zumh. Nihin piangthar le biatak a ṭanhmi hna hi zumlotu nih an kan duhnak nakin an kan duh lo hi a tam deuh. Kan bia cu an duh nain kan rian bawmtu taktak ah an i cang duh lo. Sermon kan chimmi cu crusade ah an ra ngai, an piangthar nain an piangthar dih hnu an kan tliktak dih. Zeidah si rua tiah nan ruah? A ruang a tampi mi lakah a si hrimhrim mi cu a caan ahcun biatak a ṭanhtu pawl hi kan nunzia duh a nun tawn ve lo caah a si. Biatak a karh khawh nakhnga ding caah hin nunzia dawh hi ngei hna usih law pulpit cung i ralṭha te Pathian bia na chim bantukin na innchung tang zongah hin si ve selaw zum lotu he nan i pehtlaihnak zongah zumtu he nan i pehtlaihnak zongah hin soisel awk um lo deuh in duhnung in kan nun hi um selaw biatak hi a karh ko lai. Nihin biatak a karh lonak i a dawntu cu kan character hi a si tawn. A caan ahcun fundamental timi biafang na hman ah hin vawlei nih zeitin an kan hmuh ti cun fighter an kan fighter bak ah khan hmuh kan si. Zeitin nang na hmuh ban si fundamental si ah ani cu mi thuat lawnglawng si. A caan ahcun keimah zong hi ka si pah. A hmaan lomi ka hmuh ahcun vun ṭhut bak i i ti colh kha ka ngamh ko. Voikhat cu ruak kan humhnak ah pakhat pa ka hal i bia kan i ruah i upa pi khi si pension la ciami si. An kohhran min kha ka vun hal i zei kohhran dah si tiah ka ti i mi min memorial chat ti khi si blank mi min mu memorial chat ti kha si. Eh, nan Khrihfabu ah maw mi min nan bunh i memorial chat tiah nan ti? Jesuh a thih hi makhapa philh lonak ca maw a thih tiah ruak kan umnak ah cun shaw lo bakin ka ṭhuat ka ṭhuat ka ṭhuat i kan i ṭhen ko. Mah pa thinlung ah khan zeitin dah ka va um lai ti cun ah sia cung cu fighter bak si a kalnak kip ah pa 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 ṭhuat a si. A ka ti tikah aw ti kha ruah awk um ngai. Pathian minung hna biatak kan ṭanh tikah zumlotu hna kan i hawikom tikah kan ṭhuat colh hna lai maw? Na piangthar maw nang? Tin maw bia kan thawk lai? Zumlotu khi a piangthar lomi khi na piangthar maw tiah bia va hal law bia lungwah na ruah kho ti lai lo. Kannih cu kan aa nih chet pakhat cu kan piangthar biatak kan thei nain mi kan hmuh piangthar zo maw? Ziang ko hran ha. Dia direct bak khan ya di. Ya khan um men ding ma si. Ta khan phak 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 dia boxing e thong e left right bantuk khan kan vun thuat colh hna tikah soul winning ah hin kan a a ne deuh sual maw ti kha thazaang vun pe ka duh mi si. Cucaah cun bia kan chim ah zei kan ti ah hin duhnung tein um hi a biapi ve. Na doctrine zeitluk i dik zongah na nunzia duh a nun lo ahcun they will not buy our doctrine. Ti hi thazaang pe kan duhmi hna si. Kan nunzia hi duhnung hram ko seh. Fighter sawsawh in kan hmu hna hlah seh. Dawtnak bak he dawtnak bak ah thlarau tlau a tlaimi biatak a ṭanh ṭung i nun a nemmi biatak a ṭanhmi paoh hi kan rocar awk si lo i kan thinlung a nem awk si ko duhsaknak kan ngeih ca tu kan awkhi a san bia tu hi si hram selaw mi ngaihthiamnak ah nun thianhlimnak ah cawlcanghnak ah hin zoh dawh te kan um a si si ahcun biatak hi a karh ko lai bu va chuah top i biatak ka ṭanh ti a dang te va um top i zei hlei si lo hi mikhamtu kan si sual lai ti hi thazaang fak pin pek kan duh hna. Zeidah separation cu a si? Cu separated a simi pawl nih kan nun hi zeidah a si awk a si ti hi Pathian bia nan sinah hrawmh kan duhmi hna si. A bia thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Hallelujah.